Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Moin Helmut. Moin Helmut. Wo geiht di dat? Ja. Is dat goot, Helmut? Ja. Ja. Segg mal, hest du 'n nieet Hemd? Jo, jo, nieet Hemd. Dummi, Junge, dat is ja smuck, wa? Ja. Ja. Wo is dat denn vun? Vun Holtex? Nee, nee, dat heff ik vun hier Annemarie kregen. Vun Annemarie? Jo, jo. Wa? Dummi, du. Se hett seggt, dat schall egentlich Helmut hebben, aver nee, se hett mi dat geven. Extra för di köfft, oder wat? Nee, dat harr se noch vun ehren, na, segg gau hier, vun ehren Vader. Un Helmut schall dat hebben. Ja. Wiel dat is ja noch goot. Ja. Un hett se, ja, un denn weer ik ja bi ehr un denn hett se seggt: Nee, kumm, Helmut, nimm du dat man. Ja. Tja. Schöön, schöön, du, wa? Dat weet man doch nie. Ja. Wat du immer allens so kriggst, so över 'n Dag, du. Moin Helmut, moin Helmut. Moin Helmut. Na, wat maakt ji hier? Beten snacken, ne? Weetst ja, wie dat is, nich? Ja. Nieet Hemd, oder wat? Ja, ja. Ja, smuck. Smuck, wa? Ja. Wo is dat denn vun? Nee, dat heff ik vun Annegret kregen. Ah, Annegret. Ja. Ja. Ja, irgendwie kenn ik dat. Ja, de süht ja all gliek ut, ne? Ja, kummt mi en beten bekannt vör. Ja. Ja, kunn ween, dat is ja. Is so smuck. Vun Holtex wohrschienlich, heff ik mal seggt, oder wat? Ja, genau, genau, de hebbt ja mehr dorvun, ne? Ja. Ja. Vun Annegret. Ja. Vun Annegret, Helmut. Ja. Tja. Kummt dat bekannt vör. Wohrschienlich vun Holtex oder wat, ik weet ok nich. Ja, ja. Annegret, de is ja immer bi Holtex ünnerwegens. De köfft, de hett ja Geld, nich? Tja, jung Lüüd, ik will nich lang snacken. Ik schall noch wat maken vundaag. Ja. Villicht later op Feld, nich? Ja. Ik kiek vörbi. Nee. Ik wull sowieso noch, ik wull noch stacken, wull ik noch. Ja, snack wi naher, Helmut. Snack wi naher. Hest du noch Kohl för mi? Hest du Kohls? Wo vele? Ik heff nich mehr so veel. 30, 40 Stück. Hest du gor keen mehr, oder wat? Nee. Snack wi naher vun. Snack wi naher vun. Helmut, snack wi naher vun. Helmut. So, ik schall rin, nich? Ja.